You know say I tell you the other time, as I say, I no wan shout. Because if I shout for here, you go tire, you go tire. Make we no waste time, Edafe. For inside this house, where big fish dey water, water dey shake o. Na im be the matter wey dey for here. Ah, everywhere set. I no go talk pass that one. Everywhere set. And the thing come dey totori me as my junior brother enter the house. Ah, well. Na my junior brother o, because if you look bros, if you look am wella, we look alike o. Only say if you shadow, you go sabi. Ah, yeah. Anyway, for people wey be say dem dey the other side for there, dey follow us, dey take join body. Oga patapata for the police command, e dey for here for Ogun State. And oga, plenty area, plenty state na im bros don work. You wan try? Bros, e enter Abuja, e enter Benue, from Benue, Akwa Ibom, e go Abuja, from Abuja, Anambra, bros, e try die. And the person wey I dey talk na the CP, Ogun State Police Command. CP Bashir Makama. You too shout. Catch am. Oga, welcome. Thank you. Oga, welcome. Thank you. Welcome, sir. Make bros, make salute people wey dey hear us. Okay, so people wey dey hear us, I salute una. I salute you. I salute pass bucket. Oga, sharply make we begin dey waka because plenty people dey there wey dem wan yarn with you. Oga sir, on top security level, how far the level take be? E no far o, because we don almost finish all the criminals wey dey this state. So anybody wey wan put himself make e join crime, oya, come now, come jam body with us. And Oga sir, plenty question dey wey me I go ask you before we go open that door for people make dem begin follow us waka in case you just dey enter. Na Rock City na we dey and the program still be Who Dey House. Oga, make we enter am for another level like this. On top siren. Siren now don come become things wey be say na to blow am up and down. And when I see you for road, Oga, you no dey blow siren. Sometimes some officer go blow am, dem go follow waka face traffic. Dem no go send. Oga, wetin we fit do on top that, especially for this Asero Obantoko road? Well, siren, on top siren, you know, siren no be everybody dey carry am. And no be everybody dey blow am. Person wey wan blow am sef go still get reason why him wan blow. As I dey so, I fit dey blow, but as matter of personal principle, sometimes I dey reject am. So anybody wey dey no talk, e get paper wey dey write, government write say see people wey go blow siren. Okay na. See people wey suppose carry siren. Even that siren, to carry am on top motor sef suppose get license. Banks, ambulance wey dey go hospital, and some very essential institutions, na dem get permit. All this one wey dey, everybody go dey hear one horn sef, you go dey blow am like siren. Na offense o. Na offense. And me too, I don hear am as you see so. But something go happen, no worry. Yes o, something go shele. You dey hear from Oga CP Ogun State Police Command for inside this house for Rock City. Oga, make we from there, make we enter another level. And the level wey we dey enter now, na on top of SARS. Some people go talk, why SARS dey do this? Why dem dey do that? Say sometimes dem go, some of dem go put tattoo for body. Dem dey gbab people wey dey use tattoo. Some of dem go use earring. Some of dem things wey be say dem dey gbab people for. Na im person go see dem say dem dey do. Oga, on top that level, wetin you wan make we people wey dey hear us now, make dem sabi? Why you go begin mark body sef? African society, we no dey do that one, na abomination. Where I come from, I come from Plateau. If we see person with tattoo for body, we go dey spite am. Ah, me, I no fit follow the same road with that one wey dey carry, wey body don mark, mark, mark. Wetin you dey mark am for? Who wan see that body wey you wan mark? If you dey do am sef, make your girlfriend see am like, she fit no like that one. So, but that one no be say na your right o, you draw body. But if you draw the wrong one, if I see you dey draw like person wey go dey draw snake for body, I go ask you why you dey draw snake. If you draw flower, I fit say whether you like flower, that kind flower. You draw snake, carry lion, put for body. All those people wey dey do all those ones, na people wey dey commit for night. Na so me dey look am. So if I see, well, I go find out. Maybe your own na different one. As you waka, go buy am for market, put for body. Well, na so we go see. We go advise you. No dey do am o. If you do am, it gives a different impression of your person. So that tattoo wey dey sign for body dey waka, no good. Because some small pikin go see, go think say na good thing. How you wan do am? No be sharp edge. You carry razor, begin tear body, say you wan do that thing wey you see. Trouble don start. Yes o. So we dey advise, like personal advice, reduce this tattoo. If you wan do am, do am where people no go see am. Or do am, ask your girlfriend where you wan make you do am, so that you go do am for that place wey she go dey see every time, come dey like you, dey go, dey go like that. And the oga, before we go come open that door, make I throw another one for you. Oga, the security for this state since you don enter as the CP Ogun State Police Command, especially people wey dey do shashua shua things, dey carry people waka wey oyinbo talk say kidnapping. Una don try sotey sotey sotey. I see, oga, una dey try. No be say because una dey here. Wetin be the things wey be say e shoot for inside am on top this level wey una don waka reach on top security now for this Ogun State? Make I tell you the latest one. Yes, sir. As I just dey comot from office dey come, so people wey kidnap three people on Sunday, wey be Odun. Now now, they just catch them. Hey! Catch them o. We don sleep for that Odeomi reach like 5 days now. Now now now. That's the breaking news. Dem gbab dem. Now now, with their gun o, with their everything. Because as we disturb them for that place, they wan run comot for that creek. So they carry their property, put inside motor. As the motor dey move comot, na so mobile gbab them. Look inside motor, see gun. Look inside motor, see gas cylinder. Look inside motor, see people wey dey fight. Hey. So no be breaking news? Yes o. So oga, before we open door, the assurance wey you dey give Ogun State people now be say for now, arrange dey ground for any yamayama waka, say police set to do wetin? And dem gallant well. Jam body with anything wey no waka well. Anybody wey wan try, make e come try. No be so we dey talk? So anybody wey wan do anyhow, e go see anyhow. You wan try, come. Okay. Makama dey wait. Yes o. And I no sure say you know the meaning of my name. Oga, I wan make you I leave that one until you go find. Make oga talk the meaning of No, when you go find am, come, I pay you. Nothing dey happen. I fit come for here, they go find am for me. Find am. Na people dey north there. Come there now. Okay, oga, make we no too much talk here. Make we open door for people for house wey dem go like ask you one or two questions on top how e go be. This na so we go do am before we open door. We go collect like four or five. Oga go answer. We go move like that. Shey you understand? 081 07 860 000 or 070 1132 7096. Make I knack am again. 081 07 860 000 or 070 1132 7096. Oga CP, Commissioner of Police, na him tanda for here for inside Who Dey House and. Okay, make I take the last one start. Wey ask whether vigilante. You no hear the name as they call am, vigilante. Person wey maybe e get like four eye. So every time that eye dey look. And as you get for your area, wetin suppose happen be say you go dey join hand, dey join leg with the police wey dey your area, so that dem go dey waka for the vigilante. You know say police na senior vigilante e be. Yes. So anytime wey you see, and if na the police no reach you to go. If you notice say the thing wan pass your power, you go call. This number I go give you number now now. You go call that number, help go come. If na the one wey you fit arrest, arrest am. If in the course of the arrest, e carry, you wan wait for person wey wan shoot you, make e first shoot you, then you die, you wake up, fight am. Make I leave am there. Yes o. And then the other man, oga, he ask say on top the number, say if dem wan reach you, say which levels? You know say if I give say na the one wey you wan take reach me, the call wey I go receive, e go plenty. My ear fit no carry am again. But make I give you control room number. Okay. This number wey you call anytime, 24/7. And as I dey give am so, no be say you keep am to yourself. Put am, you share am with your neighbor, share am, put am for place wey people go see, so that if anything happen, even if na you something dey happen to, you no fit call that time, somebody go help you call. Yes o. Make I give you this number: 080 81 77 0416. 080 81 77 0416. Another one wey follow: 080 81 77 0419. 081 or 080 81 77 0419. And for those wey be say dem just dey enter, na better place na you enter. Na Who Dey House na im for Rock City. And if you still wan follow Oga yan for here, the CP Ogun State Police Command, Oga CP Bashiru Makmai still dey here. You fit open the door with this key: 0810 78 60000, abi 070 11 32 7096. Bros still dey here. My confirmed junior brother is still dey here, CP Makama. Ask bros any question and he ready to throw answer on top of am. Yes so. Hello. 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 Afternoon. Mommy Festus from Olomore, welcome. We dey hear you. I dey with you. We dey with you. Oga dey hear you too. Good afternoon, ma. Amin, na gode. Thank you. Thank you. Thank you, ma. Thank you. Okay, that one just call Oga to greet am. 081 78 60000. Hello. Hello. Abeg, if you wan enter, comot for where your radio dey so we go fit enjoy ourselves. Hello. Hello. Afternoon. Okiki from Osiele, oya na, we dey hear you. Okiki, abeg, hala well well so we go fit enjoy ourselves. Abeg, talk loud the volume small, abeg. Okay. Okay, your question be say if you suspect any movement wey no waka well, e no get anybody wey fit call around, wetin you suppose do, abi? Okay, okay, thank you, my brother, my sister, thank you. Make we collect another one. Hello? Hello? Abeg, Abeg, you too near radio. If you wan enter, turn the volume down sharply, sharply. Turn am down. Hello? Hello? Afternoon. Answer. Thank you very much. Anyway, before Oga go come dey tell you now wetin I wan hear. When 3:30 dey wave flag for here, we go just match break small. And we go match break on top of one small package for 5 minutes. After that 5 minutes, for the other side, Oga still dey here. Oga Bashir still dey here. He no dey comot. Na here say he wan dey today. And Oga package himself come to give una the answer wey una want on top the question wey be say una dey ask am. And as we dey wait to enter that level on top of that 5 minutes package, make I just sharply ask Oga, Oga, how una dey relax? Because this job, when people dey snore, when dem dey sleep, una go shine eye to see say area pure, area peaceful, e quiet on top of security. How una dey rest? How una dey relax? You know say to rest sef na shine eye. Eh? If you shine your eye well well, you go rest. Come mess, come meet me. See where I dey shine eye. Where I dey rest. Say now you worry. So na still dey find time to If you no stay awake, how you go dey hear wetin dey happen? You go stay awake o. Dey find time when you see small wetin you wan take relax, na im matter. Abi? The thing wey you wan take relax, na im you wan dance. You begin dance where music dey sing, you no go hear wetin dey happen. And as I torch light as Oga dey waka, Oga, you like to read with to dance for better music. Na so I see am. If the music come, we go dance am. Hey! If na cry join, we take am go. Yes o. So how we dey relax, na so we dey find am o. Yes o. All the question wey be say you don ask the CP Ogun State Police Command, CP Bashir Makama, Oga go answer us after we enter, comot for inside this 5 minutes package. And if una don ready for the other side, people wey dey hear us, who dey house na him o, but we dey match break small so that we enter another level on top of Smile View. After that level, we dey here. Oga Bashir Makama is still dey here, and we still dey inside this house. Roll out. Even me sef no fit kill myself because for here everything set. Na who dey house you dey, anywhere wey you dey, wey dey enjoy the program, na Rock City FM be this. Anywhere, Oyo State o, Lagos State o, which of the state again? Ekiti, Osun o, wey be say the breeze dey blow enter. Welcome to Who Dey House. James Edafe dey here, Sina Nasiru dey here, and Oga patapata on top police level for Ogun State, Oga Makama, CP, him dey here. I wan dey answer one or two questions. Even you get opportunity to do wetin? To ask Oga question. Before Oga begin answer question, I get one question, Oga. Oga sir, my question be this na on top SARS. And if he ask the other time, he ask small, me I wan ask. E don dey too much, and people dey para, say dem dey harass people. If you know say one time like that for Twitter, dem dey talk say EndSARS, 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 because of say how dem dey harass young boys for area, even if you be SARS or if you be Yahoo or no be Yahoo. And some news wey we dey hear say dem dey carry some guys go ATM, go colombi their money, go do some other things and some extra level level. Oga, wetin you wan tell people on top this matter? So some of us go feel relaxed. Some people get job wey be say dey legit. Even young men now dey fear to carry laptop waka. Dem don stop me like two times for when I tell them say I be so so so, dem go leave me sha. But at least, why, wetin we fit do wey be say dem go fit identify the kanda wey be say all of us no go dey fall inside the trap on top wetin we no be. I wan make you chook mouth, make people fit get assurance on top this SARS level dem, especially for Ogun State, even everywhere for obodo Nigeria. Well, you know, this SARS matter no be today. Scrap SARS, scrap SARS. If we scrap SARS, the thing fit wowo for road. So as we still leave am, no be say make dem just go dey do anything wey dem like. If person be, you no hear the name, say SARS, Special Anti-Robbery Squad. You no talk say Special Yahoo Squad. You no talk say Special Fighters Squad. And if I no be robber, I no be kidnapper. I no dey do cultism. Which one come join me with SARS? SARS fit come, e go dey pass. I waka dey go. If they stop me because I carry laptop, well, laptop wey dey, wetin dem dey use laptop do? Na crime? No be crime to carry laptop, for God's sake. Na wetin you use am do na im matter. So if anybody stop you with your laptop, wetin you want, he should be able to tell you, because they don talk am, IG don talk am say laptop o, phone o, police no allow police except if case dey ground, dem go check am. But just like that, say give me your phone, I want to check. What do you want to check on my phone? Please seek redress. What I mean by seek redress, anybody that does that reports that conduct. Eleweran is here, very close to this station. If you come there, you say you want see commissioner, I go dey there. I no dey shut my door. My door every day open. Man o, woman o, pikin o, anyone wey come go see me. So if you notice say you no do wetin you suppose, Maybe put you for wahala. May go put you for wahala, and then somebody wan still put you join because him be SARS, come report. Okay, oga, what of them wey be say dem dey carry motor wey no get number waka? Those people wey dey carry motor wey no get plate number, like commercial bus like that. You go still hear now win. Because already I don set one squad. Na kidnappers be my problem for now. Now I want to tell the people of Ogun State say any kidnapper wey go comot, you wan show me say e be kidnapper, make e come, make we see. Make we take four eye join. Make we see who go first go down. So once that one is stable, all other things na small small. Even those people wey dey carry motor wey no get number, they fit dey commit crime o. And they do cult activities o. And they do even that kidnapper, they still dey do am. So we go check am. Already I don form one squad. So if you see a motor wey no get number and they stop you, you are coming to the commissioner of police. No be SARS you dey go, you dey come see CP for im office. Make e tell me why e dey carry motor. Whether government stupid, foolish, wey say okay, make everybody register that motor. If you carry motor wey no get number, if they thief am, how you come talk am? How you go describe am? Because no be only one type of motor dey. If you carry motorcycle no get number, if they carry am go, how you wan come describe? You go say Bajaj wey red, wey no get number. And then another one go come talk im own, you go say no, na Suzuki wey white, wey the number na OGS something something something. You no see say you be stupid man, foolish, wey you no register your own. Because that registration is your identification mark. So I urge everybody, very soon sef, Internal Revenue dem go make money. Because as we dey hold am, you no go move that motor until you go bring number. What of officers dem wey no register their number? Officers, law no dey exempt person now. Okay. If you see me sef wey dey carry, if you see me dey drive motor without number, catch me. I fit stop me. Ah, oga, I Oga, catch you. You never see where student dey catch AK. Eh? You go call, "Oi, stop!" You under 50 child, no be you. Me, I no want. You no wan try? I no want. Me, I dey tell you. I see you commit offence, I go stop. As you see me, okay, next time, make I put am like this. If you see me carry motor wey no get number, when I come this radio house, fire me from there. Okay, mo open door again. 08107860000. Make we allow people put mouth again. You don hear plenty from oga here. Make we no be like say na only us dey ask am question. Hello. Hello. 08107860000. 070. Anyway, one person dey there. Hello. Afternoon, bros here. If you know say case go await trial, if you carry am go court, then why are you taking it to court? Try and ensure that the thing wey go make am await, make e no dey. Okay. Na that one I go first just answer small there, because make I no talk too much. And then the other one wey you say na people wey no be Naija people. Naija people. Well, you know say Naija, we resemble everybody. Some of us resemble Oyibo. Some of us resemble Chinese. Like you wey dey here now, you look like India. Sudanese. Eh? Sudan. Sudanese. You go Sudan. Oga, wetin you go come be? So if we see that one now, and you know say for our country we get this ECOWAS treaty wey dey say any person wey dey for West Africa fit go another country, spend like 90 days for that country without any documentation. After 90 days, then other things will follow. So if we see them, you know, after all, Nigerians dey for Cotonou dey work. They too dey ride okada. Nigerians dey for Ghana, dey ride taxi. Nigerians dey for other places. Even you go US, you see Nigerians say Dem plenty. They dey there, dey work. So except something happen like crime, if crime happen, we'll look for am. Whether e come from wetin call overseas, we go still catch am. Yes o. Do our work. So if something dey wey you see say that person wey no be Naija man dey do, then quickly alert security agents so that we go stop am there. Other than that, I think everybody has a right to go where he wants to stay and do the business he would want to do. This one say, Oga wake up for Umoru, say SARS dem dey dress anyhow. That Umoru own. E be like say the man sef, e be SARS o. Because you know say case file get content. So say you know say they no dey sabi the content. Well, it's an eyesore. Let me put it like that. Any SARS, since I come here, they try as much as possible to change their dress. Even if you wan be SARS, SARS no talk say make you dey dress like Agbero or go wear tattered dress wey dey see you, they go, "Who be that?" That is why IG himself, he clearly define their dress code. They get dress code. So SARS get dress code. You no dey see that jacket wey they dey carry SARS join? Some dey wear bedroom slippers o, at times. Na the problem be that. Some sef, the jeans wey dem dey sag with am. You know say all this one wey we dey talk, no be police dey give that kind rule. Na the individual. So that one na dirty person. And of course, na offense. We call it in the police dirty in person. It's a dictionary offense. If you dress shabbily and you are found, of course. So we are always orienting them to change their psyche also so that it can conform with societal expectations. That is one. And every day, training, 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 training. Training no dey end. So as much as possible, if we no get federal training, we go do internal training where we can sit down once in a week, talk, get topic, discuss am. So since we came, that is how we have been trying to change the policing style in the state, so that everybody, because you know say Ogun State na people wey no be like some place where I come from, the people na coconut head. But here na different matter. So if you no do am well, na you sabi. Anyway, Oga, because time dey waka. Don almost near. But So, okay, talk. Oga, sharply, you dey talk on top of community policing. Wetin be the level wey una with PCRC dey, the level to take police crime for grassroots, for local level, for area, for community? We dey partner together, we dey collaborate with PCRC. PCRC, the meaning na Police Community Relations Committee. Police community. So police and the community members, jam body together. They dey jam body, take waka, tie one leg together, so dem go dey use the two dey waka together. Hey, Especially where e get where crime go dey, something go wan happen. Yes, sir. So because police need community members, na the community dem dey police, no be trees or rocks. So if people no like you, you go fit police them? No. So as much as possible, that collaboration and partnership, we dey do am so that all the negative perceptions fit go. And then we go dey do am. In fact, if we leave you here, 3 hours no go. We still sit down here dey talk. Tomorrow no dey. That man, make this one, just one line before we dey go. That man wey talk say just buy new engine. Wetin you want? Say wetin you do? That engine, you know say engine dey get number. If na the top part wey you buy, the number dey the down part. If you change the whole, you go still waka, because if you carry the old particulars come, dem go see na that old engine. So you go do wetin dem dey call police extract. Take join affidavit. I no wan tell. I wan make you talk am. Take join that affidavit, then you go take that receipt wey you take buy am, because dem go still indicate the number on top the receipt. You take join am, put these three paper together, you go still reach heaven, come back with your motor. Hey, everybody, e dey do me make we dey here till tomorrow, but no be only us dey on top program wey dey. You don dey hear the voice of the CP Ogun State Command on top police matter. Na him be baba as things dey go, and he no come here alone o. Yes o. My oga Tete dey here. Na another junior brother wey I get. No be my own, na my daddy be this one o. My PPR dey here, oga Bola Yemi, him sef dey inside house. Yes o. If you say say be your junior brother, na you sabi o. Me, I no know. Dem know, oga know, he know. Oga know. Oga Makama, him too know. Okay, na you talk am. He say make I go ask the meaning of Makama. No worry, oga, I go call. When dem tell me, me go call you. I go tell you the meaning. You call me, come meet me for Eleweran. Okay, make I come tell you face to face. Come tell me. Hey, Chinelo for the other side, you do well. AY, hey, and everybody dey here. They say, but to na oga, thank you say you show for here. Come tell Ogun State people as e dey go. Say nothing dey happen, say police dey. With this one, you totori us. I know some people don calm down and say at least oga don show. They go know as things suppose be for town. Oga Oyemi, Buate for you. Yes o. Yes o. Senayo Nasiru, na be my name. Ogbonge Storyteller, OTT. We go jam again tomorrow. 3 go reach 4. Crossover comedian JC Dafe. Today on Totori na make we block tomorrow. Same time, 3 go reach 4 on top of